uMphathiswa ojongene nabasetyhini kwi-ofisi yobongameli Maite Nkoana-Mashabane ukholelwa lokuba angaba mancinci kakhulu amathuba okuxhatshazwa kwabasetyhini ukuba bangaxhotyiswa ngokwezoqoqosho. The better protection we can give to our women is to give them economic access so that they do not have to stay where they don't want to because they've got nothing else except that. Our president has spoken about financial access for women so that women can get a way to do things themselves because patriarchy said it's not okay for them to do that. Na isodolophu omtsha wesixeko saseRhawutini uyavakalisa izimvo zakhe ngalomba. We have committed so much of our resources as government towards the empowerment of women, but what we forgot to do was empower the man to handle an empowered woman. Patriarchy is something we need to fight systematically as well, and men need to be assisted to transition into a dispensation where women are independent, women are empowered. Nangona kuphehlelelwa iphulo namhlanje kodwa ixhala lokuba iziganeko zokuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana ziyanda ngeli xesha leliphulo.